What's up mga karuba? This is your Konyo Boy Apong Glenn, rapping English Ilocano Aglalaog. And today, ada trivia tayo itangal daw. Keti man trivia tayo itangal daw ket dito pagistoryaan ti Tobacco Monopoly Monument dito sentro Tilawag. Iti parte ng Aurora Park. Ada iso na ti amyanan nga parte ti Babati Gilbert Bridge, iti Padsan River. Dita ada lawag nga nakkel nga signage. So nga kanayon nga pagpicturan ti turista na umay da dita lawag. Dito nga monumento ket lagi pen day di pan nakawaya-waya ti Tobacco Monopoly nga napasamak dito'y Pilipinas babaen ti Royal Decree ni King Alfonso XIII idi June 5, 1881. Napaarami dito nga po ti kinasayaan na dito nga ari. Kadagiti Ilocano nga agtaltalon tanuawan kung madeto nga impamili na ket nagtutuloy kung malata ti pinagrigrigat agtaltalon nga mapilpilitan nga agmulat ti tabako idi panahon ti Espanyol. Ti Tobacco Monopoly ket tay pinakapersa dagiti agtaltalon nga agmulat ti tabako. Ngem masapo nga ilako damet lang kadagiti Espanyol ti kaya damet laeng nga presyo kadagiti nga manalon. Uray no daduma ket awan pay bayad da. Na-establisar ti Tobacco Monopoly idi 1782. Babaen met ken ni Governor Jose Vasco E. Vargas ken babaen met laeng ti Royal Decree idi February 9, 1780. Kayat ngamin ti gobyerno ti Espanyol nga makaala ti dakkel nga kita when no profit nga aggapu ti tabako dito probinsya tayo. Idi ngamin ket ti Pilipinas ti umuna nga tabako producer iti lubong. Ken dito'y Ilocos ti may samet nga kadakkelan nga producer ti tabako dito'y Pilipinas. Isu nga napanon ti gobyerno ti Espanyol nga i-monopolize ti tabako. Talaka ngamin ti agmulat tabako dito ken adu nga ti Ilocano nga nagagat nga agmulat ti tabako. Tabako lang ti dapat nga imulat ti agtaltalon. Wenno isu ti primary crop idi ti Ilocano. Kasi karigat na managbiag ti manalon idi kwa. Ngem, after 100 years, idi 1881, na-abolish ti Tobacco Monopoly. Inikat da ti Tobacco Monopoly. Babaen met laeng ken ni Governor Fernando Primo de Rivera, gobernador ti Ilocos idi kwa. Ada pala ang Ilocos o Ilocos Norte idi. Ngem numan pa'y naglepas ti Tobacco Monopoly idi 1881, adulat na tinagtultuloy ti panagmulat ti tabako dito lugar tayo. Aglalo ka da DJ dry places o medyo banbantay nga lugar, ito'y probinsya tayo. Ngayon saan nga primary crop isunan. Isunan ket nagbaling alternative crop. No kuan no pang second cropping, kadigiti manalon, iti san unay nga nadanom nga parte nga pagtatalunan dito'y probinsya tayo. Okay, dito ti pag-istoryaan ti Tobacco Monopoly dito'y probinsya tayo. Sapay kung matadaman basit na agal yun kadagito'y trivia ni Apong Glenn. Kasta nga ro no. Yo! Peace!